Hallelujah. Hallelujah. Nini ganani borok no tini magna wngla. Amen. Amen. Tongthokjak na ble? Pari chwng elembak khuluk lainai John chapter 4. John chapter 4. Hallelujah. John chapter 4, verse hwnkha khe 4 ni simi poridi. Sa porinai, khorang kotor khe poridi, jora magna tangnai. Thangphuru bo Samaria twima thangkha. Next. Samaria ni Sukar hwnwi town khungsa o bo phaikha. Abo Jakob bwsla Josepno tlangmani chara bai chal thaya. Jakobni twikhor arono, hakhe Jisu himmani lengjagwi a twikhor ganao achuk kha. Okay. Tamo, he had to go through Samaria. Samaria twi thangnani kwlai kha Jisu Khristo. Hade Samaria twi thangnani kwlai kha. Tamo wngkha o jagao dibor khiring khiring ba lenglanani bagwi bo, okay, kaisa kua, hai khe ba one one ta na ring kua rok phano. Okay. A jaga thangwi bo bwthagwi kha ni sao. A kua abo saboni hwnkha khe Jacob ni, Jacob sabono bagwi kwlangmani hwnkha khe bwsla Joseph no. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. A thaio no phai tabuk sabo sok paikha. Jisu Khristo phai sok paikha. Hallelujah. Praise the Lord. Joseph bai Jisu Khristo no chwng tongmungno compare khai naiya thangkha khe, Joseph hwnkhe sampili, Jisu hwnkhe ba man. Abo hai. Hallelujah. Joseph hwnkhe tamo? Sampili, mang wngwi phainai khe sabo? Jisu Khristo. Hallelujah. Jacob o jagano sabono yapharmani? Joseph no. Okay. Tabuk a thaio no sabo phai sok paikha? Jisu Khristo. Sadi Jisu Khristo. Jisu Khristo. Okay. Bahai khe sampili wngwi man hwnkha khe just kisisa sawanw. Joseph sabo bai phali rohorjak kha? Bini takhuk song bai. Yes or no? Same Jisu Khristo bo sabo bai cross o kanta burujak kha? Bini takhuk song bai. Okay. Joseph phalwi rohorjakmani yagulo je thaio thangwi sogwi kha, aro bo amoswk khe, okay, samung nwngmung bai alaida khe thangwi tongwi kha, abo simiya. Tei bini takhuk songni bagwi bo bebak tiyar khe ready khe tongwi kha. Yes or no? Yagulo bini takhuk songno takhuk song aro thangwi tamo wngkha? Banchinani bagwi thangwi ma tongwi kha. Hallelujah. Tabuk Jisu Khristo bini takhuk song bai cross o kanta bujak phano, tabuk je cross o kanta burnai tei joto borokno tamo chini bagwi bo tiyar khlaina bagwi thangsok ani sao na. Hallelujah. A tiyar kuk thaio thangwi ma tongwi painai. Amen. A jorao aswk khe asari nangkha, Joseph tongmani jaga thangya sa khe phano tei bwsa bachiya. Yes or no? A thangya sa khe bachiya. Aboni bagwi tamo bini takhuk, tamo buini borok jotono a thaio ma thangwi sogwi paikha tei bo banchi kha. Hallelujah. Hallelujah. Same tabuk bebak swngchar kwlwi rwjaknai. Phiyaba kwlwiya thai kaisa no. Chini bagwi Jisu Khristo tiyar khlai tongmani thai. Tabuk a thaio je phainai rok borok simi no kuak ya khe kwlwiya khe tongwi mannai. Amen. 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 Aboni bagwi Joseph hwnkha khe abo Jisuni sampili. Joseph no twi nwng buji kha hwnkhe nwng Jisu no twibo swrai swrai bujinai. Hallelujah. Praise the Lord. Tabuk to chwng hai khe nailai buji tongwi mano. Aphuru je bwtasong je khlai kha. Hakhe bini takhuk song je khlaikha, bono phalwi rohorkha. Yang le a jeno phalwi rohormani bini thani thangwi se thangnani se mansio. Hallelujah. Nwng tini Jisuno reject phano khlai tongkhana, chajaya phano wngwi tongkhana, abo nini bepar. But saimandi, abo hai sal phai tongo. Bini thani simino safety, bini thani simino tongo a katimung tei kwrwi. Abo hai lama. Okay, abo hai jora phai tongo. Lama aphuru Jisu Khristo simino wngnai. Amen. Amen. Chwngno already Jisu Khristo o da? Yes. Jisu Khristo o da? Yes. Okay. Tabuk borok phai sok paijak bo, kaisa kua gana o phai sok paijak. Sadi kua gana o. Okay, a jora o no. Yes, a jora o no. Verse 7, tamo wngkha pori di. Samariajwk khoroksa twi khokna phaikha. Samariajwk khoroksa twi khoknani phaikha. Hakhe Jisu bono hai hwnwi sakha. Hakhe Jisu bono hai hwnwi sakha. Ano twi khopsa khandi. Ano twi khopsa khandagra di. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Samariajwk dibor khiring khiring. Tam bagwi phai twi khoknani bagwi. Okay. O Samaria sabo tangwi dibor khiring khiring phainani kwlai. Aswk rogo phai, ha, sal kwchango phai twi khogwi thangwi man bla. Tangwi hinkhe Samariajwk, okay, bo bo haino non Jews ni hwnwi maya do, Jews no, hai phano kisa juda kuk khe Kaitorno suri bo. Borok bahai khe Kaitorno poito khlaina nai, takjak rokno khulummani bisingtwi Kaitor bai khe halok manjora thanglaio. Okay? Tangwi hinmale jephru Egypt hani borok tikhlai tuphaijak kha Israel rok, aphuru baksa direct Kaitorno khulumnai bo tongo. Tei abo hai bo wngkha takjak no tagwi khulumnai rok bo sok paikha. Hai de bana? So abo hai kheno a jora kwbangma angle twi kwbangma khe pisa pore wngmani bisingo o Samaria rok bo khopjago, borok Jews phano, a bosongo khopjak phano, borok Kaitorno bahai khe khulumlai hinkhe, okay, takjak, okay, kwbangma murti rok bai khe borok Kaitor bai khe kwrwngna thanglai, abo hai. So aboni bagwino o soi soi Jews bosongo tongnai rok, soi soi Kaitorno suri tongnai rok wngkha khe borokno kisa basiwi tono aboni bagwi. Okay, a basiwi tonmani bagwino borok kwlaisa khe bui thanglai sukhlai tongma jorao phaiwi twi khokpai rwkya. Okay, tei mane jaga saboni Jacobni, Jacobni bwsla no yapharkha Jacob, bwsla Josephni. Tabuk Josephni bosongo khopjaknai rok abono kaham khe use khlai tongo. Abo simi ya borok bo bosongo khopjakmani ba borok bo use khlai hwn phano bui luku public phai je jorao phai twi khokpaio, a jora phai khokpai rwkya, tangle basijagwi tonmani bagwi. Okay, dibor khiring khiring. A jorao no a jaga sabo tong hwnkha khe Jisu Khristo tong. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. Verse 7 chwng tamo nukha, "Soon a Samaritan woman came to draw water, and Jesus said to her, 'Please give me a drink.'" Ano twi khan rwgra di, twi rwgra di. Tamo Jisu bo twi kangjagwi tongmani jora. Hallelujah. Praise the Lord. Even o Samaritan bahaino twi nangmani bagwi dibor khiring khiring aswk hakchalma ongkhorwi ba phaio, aro twi khoknani bagwi. Hallelujah. Praise the Lord. Nok twi da kangkha waisa phano. Buphuru 2 mas swkang. Daily kangna bo twi ba. Twi kangmani bahai. Mai nangkhe phatingni chaya tongwi mano. Twi ningkhe tongwi mano. Aboni rwchapnaisa, omo hai khe rwchap na. Jaise hirni pani ke liye, pyasa main bhi ho tere liye. Hallelujah. Jaro twi kangjak phuru mwswi, borok twi mano khabrum khabrum naitugo. Hallelujah. Hallelujah. Samariajwk bo hai wngna ble. Twi nangwi tongma bagwi basijak phano, dibor khiring khiring kosto phano phaikhana ble. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Bo twi naitugwi tongma bagwi dibor khiring khiring sok paio. Hallelujah. Hallelujah. Basijak bo. Jano, okay. A basijakmani bagwi kwbangma bini bagwi ari tongmani bagwi lasima singsa abo tei sathokya. Sasini sai babo explain khlai baiya. Okay. Hai phano kamo twi, nango twi, aboni bagwi bo twi khoknani bagwi phaio. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Hwnkhe mwswi twi kangjak twi tamo? Chwng bo haino Kaitorni kokno kanglainani nangnai. Amen. Amen. Kwlaisa khe to twi manya bwle mwswi bo na, ma naitugo. Maybe nini ani thani bo obo hai wngwi manna. Like example, o simnani phainai rok. Borok Kaitorni kok khnana bagwi phaina bagwi o simnani gari kalaiwi, okay, ma phailaio haksalma. Haino ble, baksa ba khe train kawi phainai tongo, baksa gari kawi phainai tongo, bike bai phainai tongo, haksalni. Hallelujah. Hallelujah. Jora jora o kwbangma kebengmung sok paio. Okay. Maybe lama rok phano strike rok ni thango, bond rok ni thango, ba obo hai gari kwrwi jora phaio. Hai na? Just bo je wngwi tongmani sai tongo. Abono gari to teibo tongkho. Tei tam tama ari abo salai kha khe teibo ongkhornai. Phiyaba aborokno bebakno side o rohor bai, jephru nwng Kaitorni kokni bagwi yapri se phai sok paio. Aboni bagwi yapha khorokchamni jukgo bwla na? Yes. Yapha khoroknwi nai bana. Hallelujah. Hallelujah. O Samaria jwkni bo haino kwbangma ari tong phano, lachima singsa wng phano, okay, basijak phano, bo tamni bagwi, twini bagwi ongkhorwi phaio. Hallelujah. Tamla bo bini daily routine. A twini bagwi bo obo hai jorao phaio, khok khogwi twlango. Hallelujah. So Jisu Khristo tam saka, biko, twi khanagra de ano. Next verse. Verse 8. Bini sagrirok chamung paina hwnwi town Bini sagrirok chamung paina hwnwi town phaisingo thangkha. Hai na ble? Next. Samaria jwk hai hwnwi sakha. Jwk Judai hwnkhe ang le Samaria jwk, Samaria jwk nwng bahai khe ano twi khan di. Nwng khe Judai, ang khe Samaria jwk. Norokno ano basina ble, bahai khe tabuk no ano twi khan rwdi hinwi sai tong. Okay, next. Judai rok Samaria rokni yakni twi nalaiya. Tamo Judai rok, hakhe Jews rok, o Samaria hwnjaknai bosongni aroni yakni twi rok nwngya. Tamni selengma singjak khe basiwi se tono hwnkhe ba. Next. Aboni pore tam swijak. Jisu hai hwnwi sakha, Kaitor tamo rw, abono nwng saui manma tlai. Phiya nini thani sabo twi san, abono nwng saui manma tlai. Bini thani se nwng san khamun. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Jisu Khristo tam sakha, "If you only knew the gift God has for you and who are speaking to, you would ask me and I would give you living water." Nwng je borok bai kok sai tongo, nwng sini ma tlai, nwng se ani thani o twi san kamo, a twi bo haino kwthang twi tei kanya jak twi hinwi sai khna rwkha. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay. O jaga o chini Samaria haino se kaham kaham narwgwi manlaiya. Takjak rok bai, aku bai khe kwbangma jagao kwlwgwi tonglaijak. Okay? Abo simiya daily nwngnani bagwi twi nango. Abo simiya tamo nang hwnkha khe Kaitor bai soi halok bo borok nangwi tongo. Amen. Kok buji tongna ble? Kono kolom, Asian khairnai da? Thing tongna ble? Cholo. Nini ani life o same no. Struggle hwnmani, problem hwnmani, o Samaria jwkni haino. Tamo hwnkha khe, daily samung thangwi tongna bagwi samung nangna ble, a samungni bagwi kaphanglai tonglaina ble, abo bo kaisa problem. Tei kaisa khe tamo? Okay. A kwthang, a mol brumni langma abo. Hallelujah. Jephru, okay, Jephru obo hai thaio nwng kwlaijak, abo belai khe kirima singsa. Hallelujah. Maybe chwng aroni ongkhorwi phano phaikha na. Ongkhorwi phano phaikha. Okay. So, porite porite bujinai do. Jisu tam saka, "Nwng tongmungno saimanma te ang sabo, nwng ani thani twi sankamo." Hallelujah. Tini Jisu twi bengaini borok kwbangma kwrwi da. Nangya Jisu Khristo hwnwi kwrwi da. Tongla na? Ang je thaio tongo, thik no tongo. Okay. Ani chuchu song kun dini Jisu no khulum ya hwnwi bo tongla na? Bini chuchu bo duita chuchu ni kok sai tongo. Ai yaphang chuchu bo sai miya. Hai no na? Chuchu hwnkha khe sabo nijini kotor bo man sala. Thaguni bumung man rwmani kotor bumung man man. Man bla. Ani kotor bini babu bumung tam sadi. Bo je susu hwnwi sai tongo a borok, ani susu song hai khe se khulumo. Bo o duita susu ni kok sai tongo. Ani saka kwbangma susu tongo, aboni kok bo sai manya. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwbangma borok Agartala jora phaikhe Delhi ni kok sanani chengo. Nok saijama? Bo Agartala guri thangma bai no bo Delhi ni kok sai khna rima nono. A borok khe abo hai se. Hallelujah. Kok busi da tong. Chini Kaitor, kwthang Kaitor. Hallelujah. Chwngno rohormani Jisu Khristo, aboni sai borok tamo kwrwi. Amen. Nwng khe bono tam khe no kwbangma swngcharni borok o guai nogo achai phainai, Joseph bai Mary ni nukhungo achai phainai, ha, cross saka thwikha. Okay, abo hai khe simi se borok Jisu Khristo no sinio. Phiya ba chwng je Jisu Khristo no khulumwi tongo, bo wngkha a cross saka thwinai ya, a cross no mesenwi, a kwthwino mesenwi thangwi bachanai Jisu Khristo se chwng khulumwi tongo. Amen. Hallelujah. Aboni bagwi no kwbangma jorao bahan bwthwini twi kangmani, chamung nangmani a kogo simi se, aro simi se borok kubulwi tongo. A jorao problem tamo, Jisu bo twi kangjagwi tongo, dibor kiring kiring. Okay? Even ayang Samaritan a bwrwi bahaino twini bagwino, kangjak bagwi bo twi khongna bagwi phaio. Okay? Situation khe tamo swngcharni twino, phiyaba nangkukmani khe tamo molbrumni twi, molbrumni langma. Hallelujah. Praise the Lord. Aboni bagwi Jisu Khristo puila tam sankha bono twi kisa khanda gradi. Phiyaba kok salai borok thangwi sogwi rikha bo. Norok Jews rok bo chini twi gala. Hwnkhe kok salaini bagwi, hai ba teibo bujilaini bagwi sep kaham sokpai. Abo Khristo direct saka, "Nwng ang sabo saiman mate. Tei ang tamo rwi man mano nwng saiman mate. Nwng o kok ano swngla khamu, nwng ani thani twi san khamu, a twi wngkha kwthang twi." Hallelujah. Poridi, next Bible verse, poridi, verse 11. A bwrwi bono hai hwnwi sakha. A bwrwi bono hai hwnwi sakha. Takhuk, nini yago gola bo kwrwi. Nini yago gola bo kwrwi. Twi bo kuthuk. Twi khor bo, mane khokjak kuthuk. Nwng buro twi kwthang manlang ba? Boro nwng twi kwthang mankha ba? Hallelujah. Praise the Lord. Jisu Khristo phaikhe rang lakh kaisa mano, jotono phainai. Jisu Khristo bo molbrumni langma tongkha abono molbrumni langma. Mane kaisa, mane question kotorma, proshno bono kotorma phai sok paio. Jisu Khristo phaikhe nok khungsa khungsa manai, jagari manglak saija manai. Jagari niya. Borok manjaknai hingkha khe khwtwng lorsani bagwi phano nine basai bo. Mwkhang sitra ma pa pa. Manjaknai jinis wngkha khe. Edo bana, kwma Agartala guri laikha, wana, waisusu, wansugwi ma, tamo abo hai ma kwlai kha hinwi. Unnecessary line. Ai thani basa tongwi bo, ma kol ri thok. Khe ma le kung thani kisa. Kok si to. Ale. Sa di kai to ka. Khristo bono tei gola kaisa yaphar rikha magna. Okay, abo bo srai srai khe buji bai, o, nwng khai bai da, tei gola kaisa free rikha, hambai. Na srai srai khe buji bai kha. A borok bai bagwi, twi ni bagwi. Jisu puila samani tamo, twi no. Phiya ba kok borok thangwi sogwi rikha, kanya jat twi, mol brumni langmani kogo thangwi sogwi rikha. A jaga hwnkhe no kwtwk changwi thangkha, buji manya wngwi thang paikha. Nini gola kwrwi, nini khokjaknai balti kwrwi, bahai khe nwng ano twi khan rwnani. Hallelujah. Praise the Lord. Same. Rang manai, dalan manai, pora lekha gwnangnai, a jaga aswk jora buji mano borok. O mol brumni langma hwnmani, aro hwnkhe tangwi jani kwchai thang pai. Tini nwng tongmano kaham khe khwnao hwnkhe nwng tei kwchagwlak. Amen. Tai mala o bwrwi bahaino jephuru bujikha kwchaliya, bo swrai swrai wngkha. Tini chwng bo wnglainai. Hallelujah. Hakhe tamo wngkha verse 12, poridi 12. Chini chuchu Jakob chwngno o twi khor kwlangmani. Okay, nukho na ble? Chini chuchu, so Jakob no borok tamo hwnung? Samo saborok nung? Sabo chini hwno jaga o. Tar mane no Jakob ni bosongo no khobjago borok. Abo mane chini chuchu hwno ta. Hwnkhe to borok hai ma khamle norok ni chuchu hwnwi ma khamle. Norok ni chuchu rwmani hwnwi hinma khamle. Bo tamo no jaga o chini chuchu. Mane a Jakob nini borok bo bosong. Hai phano kisa lama juda wngwi thangkha aswk simi se. Okay, kok busi tongna ble? Next poridi. Oroni twino bo nwnglangkha. Oroni twino bo nwnglangkha. Bwsla song bai musuk tongnok rok bo bebak nwnglangkha. Mane Jakobni bosong joto borokno a kuani twi nwngkha. Nwng Jakobni slai phano kotor diba? Abo question swngkha ta bobo. Nwng ano twi rwnani kok sai tongo, oro balting thaisa phano nini logi kwrwi. Nwng Jakobni sa to torba. Nwng Jakobni se to torba. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlaiya. Aboni bagwi yagulo answer tamo rwkha Jisu Khristo. Poridi. Jisu hai hwnwi sakha, "Oroni twino nwngnai borok bo twi kangjak phinai." Oroni twino nwngnai borok bo twi kangjak phinai. Bo twi kangjak phinai. Poridi. Phiya ang rwmani twino nwngnai borok. Phiya ba ang rwmani twino nwngnai borok. Bo tei twi kang phlai glak. Bo tei twi kang phlai glak. Kok khe obo se. Chuknohao twi nwngna nang. Mai chana nang. Leng hwnwi to tong. Kamchwlwi swlaina nang hwnwi to tong. Juda kisi kanwi to tong. Ha? Wakhum kwtal paina hwnwi to tong. Kwrwi. Jisu Khristo tini nini ani bagwi je tubui phaimani, abono no yapharnani bagwi phaio. Chwngbo abono no nango. Hallelujah. Sabo sabo tongthokjak o swngcharo sala. Tongthokya norok? Jeswk phano tongthogo hwndi, borok jotoni nukhungo no kaisa struggle choli tongo. Okay, nwng se swngchar saka nuhor phano, jotoni kaisa fight choli tongo nukhungo daily. Abo gana tonglai khe bujilaio, hakchal khe bujiya, swngchar saka nuhoro aswk simi no. Chwng India ni gwnang kuk rokno sabo nuhuba. Ambani a borok no ble. Or tongtwi borok sida, mano. Borok nok bisingo se borok kwlai phu. Khna tongwi tongo. Borok bo kaisa problem tongo. Maybe nwng saimaya aswk simi se. Tar mane tamo swngcharo pura complete abo hai kwrwi. O swngcharo wngkha tamo hai daily thangjaknai. Okay, abo pha choli tongo daily no. Okay. Phiya ba aro a chuknoha Kaitor chini bagwi tiyar khlaimani. Aro hwnkhe nwng nini bagwi kunu uansukjaknai kwrwi aro. Aro just Kaitorno lobna simi se. Aro tei chana nwngna uanana hwnwi tei kwrwi. O swngcharo hwnkhe aborok bebakno tongo. Hallelujah. Aboni bagwi o swngchar Kaitor swnamani thing tongo tongthogo. Chwng achai phaikhe chwng tini talikha kaham. Phiya ba obono le nwng kwbagwi tongna tamo muchungdi. Hallelujah. Hostel o Okay, dol dol tongthogo. Hai phano aro mang tongwi de manba. Nogo phaina muchungya norok. To sab sab hostel life ma tongkha. To tongthok. Tongthogo. Nogo phaina muchungya tai. Tongthok phano nogo phaina muchungma ble. Naro tong muchungo. Just example rwmani se. Nok wngna ble, nini nok aro phaina muchungmani bwswk se. Even naisingwi tonglaio na. Ani ama tini kaisa visiting abo tongla na, maso waisa wainwi. Ha? A bag kisa tomoro moro khe tongthokma juda khe phaio. Serjak rok tongano, ha? Mungsa se ri kwtal tongano. Tongthokla na. So aboni bagwi no chwng obono sai manthai, bobo permanent, bobo eternal. Okay, bobo tongphlainai tei bobo komorwi thangnai jat, abo chwng srai srai mano. Hallelujah. Aboni bagwi Jisu Khristo bo o bwrwino buji rwnani chaitogwi tongo. Okay. Jehetu nwngjaknai twi o kok chengmani, tabuk boro thangwi sogwi khe kok mwthangjakmungo. Hallelujah. Tamo, "Those who drink the water I give will never be thirsty again." Ang je borokno je twi rwo, a twino nwngnai bo tei kangla. Hallelujah. It becomes a fresh, bubbling spring within them, giving them eternal life. Hallelujah. Praise the Lord. Tamni sa abo aswk khe fresh, abo daily tamo sawi tong kokrok sawi, okay, borokno tamo rw hwnkha khe langma kwtal rwo hwnwi sao. Amen. Amen. Aboni example tamo. Nai, jephru Jisu kwplai, Soitan kechen hwno kwrwk khwna tong. Khwna tongo na? A Jisu ang soklaima bai ang kwplai. Abo khwna tongo na? But kwplai jephru himwi tongo, aphuru kwbangma problem sok paio. Kwbangma borok a problem no face khlai manya. Kok buji tong. Tabuk, romdi, tabuk tamo season kamo winter na? Kwchangma jora happaikha. Kwbangma bemar, kwbangma problem, abo hai phaio na? Kongrai, kusu, kolom. Okay, abo hai rok. Abo bade bo kwbangma teibo tongo. Haiphano tamwi thang nai di. Jephru chwng kwplai hwnwi yapri se phano, abo hai chikon chikon problem phai phuru no kwbang borok fail wngwi thang paio. Fail wngmani abo nwng wrong jaga tongo abo haiya. Nwng jeno nangwi tongo, abo nini no sok paiya nangwi tongkha, abono nwng check khaina bagwi chwng tini sawi tongo. Hallelujah. Hallelujah. Tamni sa phola tamnai nini thani o amoswk khe phan rwi tongnai, abo tamni sa, giving them eternal life. Molbrumni langmano rwo hwnwi sa. Amen. Hallelujah. Kaitor tong phano kwma borok rok logi borok kwrwi hwnkhe sundru ma sao. Abo hai tongla na. Mane Kaitor tongo, hai phano logi kisa botol kom wngwi thang, tamwi thang, sundru ma sao. Okay, saichung tongwi manya. Okay. Hai khe ba mungsa se problem phai khe abo Jisu ni mung bai face khlaiwi a problem no mesenwi kwplai khe yapri sengwi thangwi manya. Kisa logi song nango. Abo hai phai da. Tangwi wng hwnkha khe abo nini thani o phola samung khlai maya ni bagwi wngo. Hallelujah. Jephru nwng phola bai tei phola nini bisingo phai samung khlai painai, aphuru tamo wngnai hwnkha khe nini phan juda. Hallelujah. Nini yapri sema juda. Problem o, nwngbo problem no. Bahai problem khe, a problem nono phai meseno thangwi tong ble. Abo kosto wngwi tongo. Hai phano nwng amo swkang bisingno hoite phan manwi tongo. A kosto no norwi nwng kwplai khe yapri se mano. Amen. O jaga o Jisu Khristo o bwrwino obono bujiran thangwi tongo. Nwng nwngmani twi. Nwng je twi no twi kok sai tongo, abo kangphinai jat. Ang je rwna thangwi tongmani abo khe tei kangya jat. Okay, obono tini bo, o bwrwino bujina thangwi tongo. Hallelujah. Aphuru khe bo excited wngwi thangkha. Bini kok juda wngwi thangphi kha hai hai. 15 porila. A bwrwi hai hwnwi sakha. A bwrwi hai hwnwi sakha. Takhuk, a twino ano rwdi. Okay. Tabuk khe bo sankha. Thaising tamo hwn bo? Thaising tamo hwn bo? Nini ro gola kwrwi. Nini ro balting kwrwi. Ha? Nwng bahai khe twi khanna nane? Tabuk bo question se swngkha. Proshno kare khaikha bo. Khlailiya bole, tabuk direct se sansi bwla sla. Ready ano. Benefit jotono mana muchungo. Healing jotono mana muchungo. Hamari jotono mana muchungjago. Kwplai jotono tongna muchungjago. Aboni bagwi direct sobo sanlaio. Hamari mannani bagwi position o phainani bagwi ready wngya wngya tamung. Kok bujiya to? Hallelujah. Nini nogo abo hai kaisa thaisa swnamjakya kho. Romdi nwng filter paikha. Filter berana bagwi kaisa jaga nang bwle. Haida haya. Nwng paitwi phaikha. Yang nogo jaga res ready wngya kho, hwnkhe tamo khlainai? Filter no maya kan phikla da. Jaga ma swnam phinai bwle. Okay. Same. Ang o twi no yachakna bagwi tamo khlaina nangnai? O question phano swngkha khe taisa mwchang kha bwle. Bo direct tamo saka, rwswi rwswi da twi no ano. Hallelujah. Same. Tini hamna muchungmani, hamari mana muchungmani. Chwng direct salaiya da, o Kaitor no hamari khlai di. O Kaitor no hamrwdi. Thik tongo. Phiyaba hamwi mang tongnani bagwi kaisa position nango. Hamari mang yachagwi tongna bagwi kaisa nwng position o phaina nangnai bwle. Hallelujah. Praise the Lord. Hamari mankha. Tabuk a hamari o mang thangna bagwi tamo wngkha, nwng ready se wngya hwnkhe ba, hai hai hamari se ma bera grao, nwng ready mangna nang phiro, hwnkhe hamari kwrwi thangya de ba, hwnkhe ang ready wngkha hwnkhe le. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Aboni bagwi no tam saka a bwrwi, "Please, sir," the woman said, "Give me the water," ano twi no rwdi. Then I will never be thirsty again. Tongthok na suka bo. Oro dibor khiring khiring aswk deri deri twi khogwi maliya. Bini dukhoni kok sao kotho bo. Tei twi kangya jatse ma nwng sina hinkhe ba. Tei twi khogna nangliya no kwchwrwi sidi, kwchwkhan rw sidi hinwi sai tongkha bo khe. Yang lo jaga swngcharni kunu twini kok bo sai tongya. Even ok pungjaknai twini kokno bo oro Jisu Khristo bono phwrwngwi bujirwi tongya. Tamno molbrumni langmani kokno sai tongo. Phiya bobo sutrang buji tongkha. Okay. Kwbangma jora sutrang khe bujimani tamo wngwi thangkha khe, okay, chini thani o a kwplai sok pai wngwi thang paio. Aboni bagwi o bwrwi bahai kheno buji tongo o jaga sutrang khe. Okay, I won't have to come here to get water. Ang tei oro phaina nangya aswk jamela khe. Aswk lasima singsa khe kosto ang phainani nangya. Ano a twi kase khanda sidi. Okay. Hallelujah. Aphuru hwnkhe no Jisu Khristo direct saka, "Go and get your husband." Thani nini bwsai nai phaidi. Nini bwsai nai phaidi. Hwnkhe twi khanda sinai da. Kokno bujikha. Nini bwsaino nai phai khale. Twi khanda nani. Tam saka aphuru khe, "I don't have a husband." Ani bwsai kwrwi. Kok bang khna bwle tabuk. Bwsaino nahari phai khe se bo twi ma nwngnai. Bwsai toro tong? Kwrwi. Okay. Bwsai kwswk kwrwi. The woman replied. Jesus haino, Jisu haino sapika, "You're right." Nwng thik kok saka. Hallelujah. Tam buji kha o jaga o. Nini bwsaino nahari phaini tangwi hwnba Jisu Khristo. Tangno o bwrwi kwbangma chwla bai halok narwkjak. Omo hai khe pas jona kau. Samno naharnai bo tabuk. Nahar khe pas jona ma naharnai. Hwnkhe pas jona bwsai kundui nini manya. Ang bagwi bo answer tam rwkha. Clear khe rwkha kwrwi. Hwnkhe Jisu tam saka, nwng thik saka. Nini bwsai kwrwi le kwrwi no. Nwng kwbangma chwla bai halok tong phano nini bwsai kwrwi. Tongno bo tongmani sakang khe ses wng thako barono. Kokno buji tong. Bo tongna bwsai tongo hwnwi sakang khe bo pas jona naising saka ta. Ek, dui, tin, char, panch to tongo. Tongo. Tongo hwnwi bo tongo sake wrong answer wngkha mo. Tangla bo bwsaiya. Bo sak motogwi tongna bagwi sa chwla rok bai tongo bo. Abini soisi bwsaiya. Jephru kwthangno yapharnani jora phaikha, Mol brumni langmano yapharna jora phaikha tiyar tongna nangnai ble. Amar Jisu Khristo direct twino yapharwi rwlaiya. A mol brumni langmano bono yapharya. Tam saka, thani nini bwsai nahar phaidi. Bwrwi tam saka, "Ehe, kwrwi ani bwsai." Jisu aphuru khe impress wngkha. Thik saka nwng kwrwi no nini kwrwi le. Hallelujah. Nwng puila, nwng bo jaga kwrwngjak. Bo hamya samungo, boswk sitra jagao, tamo tamo nini life wngkha, nwng aroni puila ongkhorwi phaina nangkranai. Hallelujah. Hallelujah. Ayang already poja hilik ba horja, do Jisu rwdi, ni hakhe hakhe chwng hwnwi manya bo. Okay. Kwbangma borok phai tongo. Specially sikla rok thani nukjago. Already hilik ma khe rujujak. Tangwi jani phan gwnang hwnna hwnjana muchungjak bo, heke khebinana muchungjago, heke khebinana muchungjago. Tei se kwbang khe twi phunukna muchungjago. A thino tamoni kha. Bisima phano crack nai. Ha? Himi maya phano wngwi thangnai. Kok buji tongna ble? Nwng kaisa pojano jephru yakari kai phaio, aboni yagulo nwng tei kaisano receive khai phai mannai ble? Jisu Khristo tamo saba, poja horwi lengjak borok rok norok ani thani phaidi, ang norokno lenglama rwnai. Tei ang je norok thani o poja rwna thangwi tongmani, abo heleng se. Jisu bo poja le nono yapharnai no. Nwng je poja yakari kai phaikha ble, aboni bodola nono tei kaisa poja rwnai. Phiya ba Jisu rwmani poja hwnkhe heleng. So, o bwrwino tam saka, nini poja puila yakari phaigra di. Hakhe direct swngliya. Nwng je problem o, hakhe sitra o kwlaijak, ano ongkhorwi phaidi hinwi saya. Ha nini bwsai da hala. Hamdini Jisu Khristo bai khe kok khitari manse, direct ya. Ha nari phai nini bwsai no. Tam saka bobo, ani logisong kwrwi. Hallelujah. O kokni mane tamo nwng borok kwlaijak. Bwswk sitra o kwlaijak. Bwswk hamya o kwlaijak. Aroni nwng ongkhorwi phaidi. O kok swngmani, o kok samani sa bwrwino. So bo ongkhorwi phano phaikha, logo logo ongkhorwi phaikha bo. Bwsai tore tong hinwi swngmani kwrwi. Logo logo pajonani yakarwi kha bo. Tangle pajona important ya. Bini bagwi important bo tabuk. Dibor khiring khiring khoroknwi selajago bo. Phiya ba bo buji makha, twino buji tongkho. A twini bagwi bo pajona bwsai yakarwi kha. Logi logi ba se divorce, break up. Hai bwla na. Tini kwbangma borok tang bihik yakarwi thangma ba. Sak kuphur. Bwkha dobon dobon. Reject logi logi no. Kas kasidi. Bo bo haino a twini bagwi bo pajona bai halok narwgwi tongo logi logi yakarwi rwkha. Phiya ba a yakarmani bini bagwi kaham wngkha. Bini bagwi tamo wngkha? Kaham wngkha. Jisu tamni saka, "You are right," hing tongo. Nwng je kwrwi samani thik tongo. Okay? Porila? 18 poridi. Nwng chwla khorokbano sai songkha. Swnamano swnamjak bobo. Khorok bwswk bwsai swnamkha? Pasta. Pasta. Tabuk tongma chwla bo nwsai wngsukya. Nwng kok kubuino sakha. A bwrwi hai hwnwi sakha, "Takhuk, nwng ba diyari si bwla?" Okay, aphuru jaga phaio bo. Ari, nwng baka saiman? Hallelujah. Obo hai khe nwng surprise wngnai, jephuru nwng Kaitor phaio. Hallelujah. Nwng thangnani slai swkang samung chai thang khe tongthok glak da? Miya chwng singra chalai twi tongthok lai mani hai. Ang a singra phainani saka, ano 20 ta singra rwdi. Bo lekha ma 20 ta hai namo nukhaio. Hingke 20 ta dam bwswk phai 10 taka khlaiwi 200 taka yaphar khai phaikha, ang bo phai phaikha. Samung tangnai chwng pap khe chalainai hinwi. It rw phainai rokno cha rwkha. Chwngbo kainwi kainwi kaitham kaitham bo chalaikha. Olo yagulo lekha khlaima tei 11 ta tongkho. Man cha chwng je hisabe tongma khe chini thani tei chaita rok tongna nango ta. Tinta hai khe chaita tongna ba packet o. Tei 11 ta bakhe tongwi man ba. Already chwng aro paanch jona borok tongo, kainwi kainwi khe chai paikha. Tar mane bwswk chajakha, 10 ta chajakha. Ayang it phainai rokno kainwi chari rwkha, hwnkhe bwswk chajakha, 12 ta chajakha, tei atta tongna nang bwla na. Hwnkhe aboni bisingo kaitham chanai bo tongo sabjani, hwnkhe kaitham bo chajak phirokha. Hwnkhe at least 15 ta rok chajakna nango ta. Hwnkhe tei bwswk tongna nang, tei pasta tongna. Hwnkhe haino hai lekha lai bwswk tei 11 ta tongkho. Surprise nanglaikha, ari. Bo tamkhe ema khlaikha. Abo haino wnglai chwng, o tamo kamo? Chini i gura, aro rungjak jisa khe. Rwngkalai chini rwngkalai pas jona to soi jona na dino bo na. Bwswng ka bwswng akhe no sat jona. Sat jona rwngkalai man sarik ni thangka ro rwngka bai lai liya. I gura eri thang pai kha. Hallelujah. Praise the Lord. Mane abo hai jephuru life o mane surprise ma tongo hai hai thang thangka sla. Okay. Se nwng jephuru kaham khe Kaitorni kokno khwnao, a kokno nwng kaisa bai kaisa i, i, i hwnwi thango, nini samung chawi thang paio. Hallelujah. O bwrwi naidi, bo tamno buji tongo bini bepar. But bo khwnamala kaham khe khwnai tongo. A khwnamani bai tamo wngkha, puila ni step no bini sumsokni bo ongkhorwi phai paikha. Okay. Second step o tamo wngkha, Jisuno bo recognize khlai khibikha. Puila khe ang knowingly bujiyawi no bo sumsokni ongkhorwi phaikha. Yagulo hwnkhe bo bujikha, Jisu sabo, ano bo sini paikha. Amen. Amen. Tini kwbang borok problem tamo. Puila Jisu hwnwi khna kha no hain torjagwi phaio. English dormo rokno hin tamo hin. Mane puila onse bo decision nai paio. Joli jakman bini thani sokoi khna gana bo puila. Kisa jora rw gana ba. A bwrwi jak, "Nwng hai chwla sikla rok kok saya," bo pura pura thaka. Bo buji khamba bo. Jora nai kok salaima bagwi buji ble. Tini kwbang borok kotorma kaham khna na naiya. A khwnaya bagwi poito phaiya, poito phaiyani bagwi miracle bo nukya. Hallelujah. Bo jora ri khna kha. Kisisa phano tong tok khna kha bo. A khwnamani bai loge loge sumsok pas jona chwlano yakarwi kha bo. Loge loge yakarwi kha. Abo simiya, je bai bo kok sai tongo, bono kaham khe bo sini kha. Tamni saka, okay, the women say, "You must be a prophet." Nwng diyari se. Okay, cholo, 20 pore di, 20 pore di. Chini Samariani chuchusong o hataio Kaitorno suri phaibaio. Hey. Phiya Jerusalemo se Kaitorno suri thai tongo hwnwi norok Judaisong sao. Jisu bono hai hwnwi saka, "Ani o kokno khunju kandi naku. Bororok Aphano o hataio bo suri phai glak, Jerusalemo bo suri glak." Ei, bwkhani tabuk sa sol khela. Bo bwkhani kok saka ta, chwng khe surina muchungya diba? Norok Jews rok chwngno Jerusalem se sitokya. Tamo mane a jorani surijaknai jaga khe bobo Jerusalem. Hwnkhe Judai rok borokno Jerusalem da da, daya. Bor baka habi suri sila. Bini bwkhani kok saka aphuru khe bo. Chwngno pasi tonmani ba, chini hatai no chwng suri o. Yang le norok khe sao, nokni hatai se Kaitor tongo. Jerusalem se Kaitor tongo. Chwngbo phai suri phaina muchungo. Kok buji to? Hallelujah. Ti kwma, kwma nukhungo kwma borokni problem. Ang girja thana muchungo. Okay. Abo hai tongla na, hai phano thanani bagwi sep kwrwi. Okay. Tei kwbangma tongthogwi bagra basai bobo Kaitorno lobna muchungo. Hai phano amo hai kaisa logi song manya ba abo hai sep kwrwi ma kwbangma abo tabuk salai thangkha joto kwbangma kok. Okay. Tabuk o bwrwini problem seno. Ao surina muchungo chwngbo. Okay, tam saka bo, "Why is it that you Jews insist that Jerusalem is the only place of worship?" Tangwi norok khe abo Jerusalem simi surijaknai thai abo hai khe saba. Hwnkhe abo simi se thai hwnkhe chwng aro phai surina muchung ble. Okay. Abo pore tam saka, "While we Samaritans claim it is here on Mount Gerizim," borok hwnkhe bo jaga suri hatai Gerizim a jaga o. Okay. "Where our ancestors worship." Kok buji tong. Hallelujah. Kaitor bono tong sala. Oro Heritage Restaurant da. Kwrwi oro Kaitor? Tong Kaitor oro. Ani tong. Nwng oro ang bai Kaitor oro ta. Kok buji tong. Kaitor Heritage Restaurant tong hwnwi phaiba chwng. Chwng je jaga tong aro Kaitor tong. Amen. Amen. Swnamjak thaio Kaitor tongya. Bo swnammani thaio se bo tongo. Yes. Nwng je swk phano church kotorma khe tangdi, aro Kaitor to tongba? Kwrwi. Kaitor boro tong? Bini swnamjak Nini bwkha, ani bwkha, aro se Kaitor tongo. Ang Heritage Park o tongkha khe, o restaurant o ta, Kaitor kwrwi da? Tamo ani bisingo se Kaitor tongkha, ang tongo Kaitor tongo. Nwng tongo Kaitor tongo. Amen. Amen. Kok buji tongna na? Tangwi chwng o thaio omo hai khe bujilai mankha, tangwi obo hai khe chwng tini Kaitor bai khe aswk gana halok mankha khe Jisu Khristo ni jarwi. Amen. Amen. Ang bagwi Jisu Khristo tamo sakha, "Believe me, dear woman." O nako, poito khlai di nwng. Tamo? The time is coming when it will no longer matter whether you worship the Father on the mountain or in the Jerusalem. Obo hai jora phai tongo, hataio do suri, Jerusalemo do suri, tamnai bera nogo do suri, dara nogo do suri, kamio da, town o da, kuno matter khlai glak. Jesa jaga phan nwng tongnai, aro no Kaitor wngnai. A jora phai tongo, hinwi sao. Already chwng a jora o tongo tabuk. Tangla aphuru Jisu thwiya kho. A porda swkakjak ya kho. Bongni a je mondir kotorma o tam tongba, porda kotorma tongo. A porda kotorma je dino Jisu Khristo thwiyo, sakani simi bakni khe kichigwi thangkha. Sakani simi sabo sichigwi manba? Kuchuk maya diba? Sisi khe to tola ni simi sisi khe man ble, saka ni simi tei khe sisi khe tei kwrwi ble. So a porda no sabo sisi kha, Kaitor baithang sisi kha. Tangla tei ari ta tong si. Ari wngwi ta tong si tong sini thani o tei aboni bagwi a porda saka ni simi blap khe lam ni khe sisi kha. A din ni simi no tamo kha. Bebak ari kwrwi thang bai kha. Tabuk Samaria rok bo tamo Kaitorno je jaga tongo, aro tongthok suri mansinai, even chwng tongnai, tei swngcharni joto borokno tamo jesa jaga phano tongwi Kaitorno suri sanwi mansinai. Amen. Hallelujah. Bini jaga Kaitor tongo, oro Kaitor aboni kwrwi. Tini kwbangma borok salai bwle, a girja Kaitor kwrwi. O jaga Kaitor kwrwi, a parao Kaitor kwrwi, Kaitor joto jaga tongo. Kaitor kwrwi khe nwng hamnai. Yes or no? Yes. Tini Kaitor kisa accident wngkha ta, mwtwrwi thang paikha. Tamo no? Chini bisingo mwtwrwi thang phuru, wa chini kigrwnai kaham bo tongo. Jalna jolo swkang khibo bo. Kaitor mwtwrwi thangwi, yakung kisa khe lori kha ta, yang yakung berama jaga boro? Tamo no sala? Just imagine khainai di ta, Kaitor kisa mwtwrwi thangkha, kha sisla buya, yakung hai khe pakugwi rwkha. Ses wng thangbai la sir. Israel hano mwrwngnai Kaitor, sichai tongo thuya. Thuya bo, daily sichajak. Amen. Amen. Bo thuyani bagwi no nwng tini daily sep kaham manwi tongo. Daily kwplai khe nwng yapri swi tongwi manwi tongo. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So o Kaitor kaisa hataio tongna muchungjakya. Bo jagao jotoni bwkhao se bo tongna muchungjak. Jisu Khristo o Samaria jwkno o kokno sawi tongo. Abo hai jora phai tongo. Tei nwng o complain rwglak. Ha, Jerusalem o phai surina nango, chini hatai surina nango, abo hai hinwi nwng tei saglak. Nwng je jaga tongo, aro nwng Kaitorno suri sanwi manai. Amen. Hallelujah. Amani verse 22. Pordi, tam swijak tong. Norok Samaria song, sabono suriwi tong, norokno sawi manya. Chwng Judairok sabono suri, abo chwng sawi mano. O jaga khe Jisu Khristo Jews no twi proud khe sakha. Tamni mane Jews rok hamya da, kaham da, abo ulni kok. But jeno suri tong, borok kwthangno suri. Maybe borok suri man chaya phano wngwi tong khna. Kisisa bejwal ang phano wngwi tong khna. Hai phano o jaga khe tamo proudly sakha. Chwng Jews rok, tamo bo Jews bosongo achaimani ba Jisu. Chwng Jews rok le kwthangno surio. Norok sabono suri tong, norok sai manya. Tamo borok a Samaritan no sabono suri, tar mane borok confuse. Bahai khe suri tong, sabono suri tong, borok ata pata kwrwi wnglaijak. Phiya ba Jews rok sabono suri, kwthangno suri. Amen. Hallelujah. Tabuk Jisu Khristo thwi thangwi bachama bai o kwthangno surinani sep sao sao mankha, swngcharni joto borok manbai. Amen. Nwng mano mankha? Mankha na ble? Su kwthangno no suri nwng abo se kok hwnkhe kwthang wngna ble? Nwng kwthang Kaitorno suri na ble? Oro Jisu Khristo proudly samhai, chwng sabono suri, chwng sai mano. Nwng bo obo hai khe sana nangnai. Ang sabono khulumwi tong, ang sai mano. Nwng ano tamo hwn, swi da hwn, musuk da hwn, mwkhra da hwn, chajakya da hwn, nwng ano bwtharna muchung. Nini bepar abo, but ang kwthang Kaitorno surio. Nwng aro confirm wngna nangnai. Amen. Nwng thik tong hwnkhe bebak thik. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang thik no nang lana. Ang hakoro klaijak tei. Oh, nono ang hakor tikhlai payan do. Ni susai mangla. Ang to puila hakor no khorsa na nangnai bla hakor ang tei khorsa hakor tikhlai nani. Jini kebo borok haino ang bangwi sajago. Nini tikhlai gani puila ni sok mokol ni tamo. Bokor. Ha? Bokosok. Buphang bokosok. Bokosok. Nwng buini phone no tikhlai nani slai swkang nini bokosok kari gora nini sao. Buini khe phone si, nini khe sida hapjak bokosok. Nini puila sokogna bo nwng. Hai mla na, tini kwma borok giyan rwnai bangla na, niji khe sida ligi lagai mwnam hogo jaga o. Buini khe sida sap sutra ni kok sai tong sinai. Abai kwma borok tong nai di, bini nok thangwi nai sida ligi lagai. Bono sida dialogue ri tani poriskar ni kok. Okay, nwng puila thik ngra di. Bo bahai thik. Kwthang Kaitorno suri gra di puila no. Amen. Hallelujah. Ang bagwi verse 33 o sao, "The time is coming." Pori di, khorang kotor khe. Oh, 23, sorry. Omo twi sal phairwrwgo. Omo twi sal phairwrwgo. Abo tabukno sok phaiwi tongkha. Abo tabukno sok phaiwi se tongkha. Aphuru soi soi surinairok. Aphuru soi soi surinairok. Aphano phola bai kubui bai khe surinai. Aphano phola bai kubui bai khe surinai. Kubui bai khe surinai. Amen. Amen. Praise the Lord. Tini a jorao borok hwnkhe ba borokni hataio, Jews rok hwnkhe borokni hatai hai jani jani tonglaiya diba? Phiya ba soi jora phainai, a jora already soso sok phaikha hinwi sao. Sabo sai tongo bo, niji Jisu bini bukhuk bai sai tongo. Soi soi surinai, tamo surinai, phola bai. Tam bai, kubui bai. A jora pho phaikha, sok phaikha na sao. Tangwi himale verse 24 o kok sao. Kaitor wngkha phola se. Bono surinai rok aboni bagwino phola bai, kubui bai surinai. Ha? Nwng ri kuphur kanwi suri abo saya oro. Ha? Nwng ri humui de suri abo saya oro. Soi soi surinai rok phola bai surinai, kubui bai surinai hinwi sao. Nwng longi kanjak da, dhoti kanjak da, doesn't matter. Dress ni kok saba. Soi soi surinai rok kubui bai phola bai. Phola bai kubui bai. Amen. Amen. Chwng phola bai suri. Yes. Kubui bai suri suri. Yes. Soi soi thaya nung nable nwng. Nwng kwthang nung nable. Yes. Amen. Amen. Verse 25 pori di. A bwrwi bono hai hwnwi saka, Khristo hwnjaknai a Masia phaiano hwnwi ang saui mano. Bo phai khe chwngno bebak saui khna rwnai. Bujile tongo, hai phano haino hai sogwi rwkha puila simi. Borokni susu songo samani tongo. Phainai, a mwthangnaisa, a Masia phainai. Hwnkhe abo bo khnajakno. Phaikhe bo aphuru teisa kaham khe bujri sasi thung. Dibor kaka ba nogo thangsi wano. Hai mla na, kwbangma kok samani yagulo. Puila ha khe kaham khe khnai tongo do. Yagulo. Hwnkhe ses wngwi thang paio. Thangsi wano ko nogo, mane kun phano. Bujima kwrwi hwnwi thang paio, interest nang hwnwi thang pai ta. Oro bwrwi bo same no. Aswk kuthuk kok buji laikha, sa laikha. Yagulo bo tam sai rwkha. Chini chuchu chwng sao ai Masia phaina ko aphuru wngkha bo phaikhe sai khna si ta. Hai sino. Hereng wngwi thang paikha jaga wngkha khe. Next tamo kha naidi. Jisu hai hwnwi sakha. Jisu hai hwnwi sakha. Nwng bai kok saui tongnai ang bo bo. O. Kebono gosiya ko. O bwrwi thani gosikha Jisu Khristo. I am the Messiah. Nini chuchu song je borok phainai hwnwi samani abo tei kebo ya abo ang no. Ang mwthangnaisa tei kebo ya abo ang no. Hallelujah. Yang soi soi kok sajaka ayang sagri rok bo plat saka sokoi paikha. Tam pai thanglai mani? Chamung pai. Chamung twi ya twi sogwi paikha. Tei o bwrwi jeno naisingwi tongmani. Bo khe naisingwi tongkho, yang Jisu Khristo khe bo bai kheno mwkhang naihalai lengwi kok se salai tongnai. Amen. Tini kwma borok sorgoni kok sao, mwthangjakmani kokno sao. Okay, manai hinwi sako, yang le mwthangjakmung sogwi tongnai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng chuknohani citizen wngnai hinwi de Bible saba. You are the citizens of heaven hinwi sable, nwng already chuknohani aroni borok se hinwi chwngno sao. Amen. O busilai tini kisa phelaio. Tini baksa khe chuknaha o ang mane aroni borok wngnai hinwi se tongkho. Chwng already aroni borok wngjak se. Soso sogwi ya kho. Wngma khe wngjak. Amen. Amen. Hallelujah. Chuknaha o chwng so sogwi kha? Okay, jenne sogwi na nango abo hai khe sogwi ya kho. But phola twi already sogwijak. Phiya ba aro register wngwi bumung swijak, aroni citizenship chwng wngjak already Jisu Khristo twi. Okay, buji thani ta pherdi. Ang aro sok, mane aroni borok wngya kho, wngnai abo hai ta hwndi. Nwng aroni borok wngkha. Nwng sogwi ya kho, aswk simi se. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hakhe disciples rok sok paikha. Uanajak kha borok. Porila verse 27. Aphuru bini sagrirok kiphilwi phai kheno, bono bwrwi khoroksa bai kok salaiwi tongma nugwi belai uanajak kha. Uanajak kha, yang Jisu bai sikla. Hai phano, "Nwng tamo nai?" hwnwi Jisuno bo, "Nwng tamo wngwi a bwrwi bai kok salai?" hwnwi swngliya. Okay. Obe surprise nangnai bwla na? Jisu Khristo samni kok pin? Kwthang Kaitorni kok. Je dagi jama khai tongo ble. Normally chwng tamo wngwi thang, khoroksa chwla sikla, khoroksa bwrwi sikla bai kok sagwi tongkha khe, kisa tamnani hai uansukmung phai thango na, are? Kita hoise di, ma hwnla na? Sagri rok bai ang bongso boss hwnkhe ba. O bwrwi tam khlai, hwnwi swng rwliya. Tam bagwi phai, hwnwi swng rwliya. Nila, wngma thanglai. Okay. Jora jora o nai di. Nwng tongmungno soyo tongo hwnkha khe, kwplai wng tongo hwnkha khe, nwng kun dino hamya o thangwi nwng kwlai rwya. Yes, hallelujah. Kok bujiya tong? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Oro kwchwng naithok khe branded chuak berajak nuk hwnwi bo nwng nwngnai ba? Nwng nwngno? Nwng nwngno? Nwngya. Ulta tam khlai nwng. Nwngya na? Ulta tam khlai nwng oro borok tam wi tongkha nwng khibiri glak da? O samung nwng khlainai ble. Hala ni glwk khe to pai glwk na. Khoroksa bwrwi sikla nini gana tepsa aswk phaikha. Nwng tamo? Uansukma sitra nwng tong tongnai ba? Nini samung tamo nai? Kaitor da. Kaitor kwrwi khe borok ba khe ang Kaitor kupulung khlai. Abo se nini samung le. Praise the Lord. Kirima singsa japan tikhlai. Hallelujah. Kwthang se na nango. Amen. Amen. Kwthwi wngwi tangwi thang. Kwthwi wngwi tangwi thang. Ang bwswlwi kwthwino ang tongno hao phobwi rwkhe tamo nai. A bwswlwi ha kai thangla da. Bwswlwi kwthangno ang hao khiklai rwkhe le. Kwthang se no nango. Kwthang khe bo je japan bachai tongnai. Bo kun dino misi thangya hamya bai. Hallelujah. Hallelujah. Nwng tongmano kwthang thaio nang khe je japan nwng thangdi, nwng aro thik no tongnai. Tongmano nwng kwthango kwrwi hwnkhe le sijagwi thangbai. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma. Hakhe kebo phano kunu sarwkliya. What do you want with her? Okay. Nwng o bwrwi thani tamo san, tamo naithok hwnwi bo swngrwkliya. Okay, tei tamo? Why are you talking to her? Tangwi nwng o bwrwi bai kok sa, hai hwnwi bo swngrwkliya. Sabo? Sagri rok. Hwnkhe tei bwrwi bo aro tongnani motom liya. Okay, hai malam simi swngma tongla sio. Sok nang lage ta. Hakhe tamo wngkha, the woman left her water jar beside the well and ran back to the village. Wow, ya borok bai. Tang ya borok sari puila tabuk. Tang ya ba khere. Yapha tang khere ne. Bwtwi gola khibi khokna bagwi phaiya da? Gola khibi kharka. Twi da khokka? Gola tubi phaiya da? Gola tlang phika da? Tamo tlang thangkha bo? Ang mwthangjak no tlang thangkha. Hallelujah. Hallelujah. Je nangwi tongmani Jisu Khristo bo sabono nwng jephru ang sabo sai mannai, ani thani o se nwng twi no sannai. Jisu sakha le bono, bo Jisu sabo sai mankha. Ang mwthangjakmano bo yar yasakha, yasakha aboni bagwi a je kwmai thangnai ja, kang phinai ja twi no bo khokliya. A permanent kwthang twi no twlangwi bo khabrum thani sok. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kaitor bwswk morok, Kaitorni kok bwswk morok, mwthangjakmung bwswk morok, jephru nwng sai manai, nini jaga poito nwng phalwi kabui phai manai. Yes, hallelujah. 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 Nwng a rangno, nango rang, rang nangya hinwi saya nango, hai phano nwng khibi kai phai manai. Hallelujah. Jephru nwng kwthangno sai manai, mwthangjakmung nwng sok painai. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Puila Khristian rok chwng nugo, 100, bahai khe borok jaga phai kai phai mankha na. Surprise ma nango. Koyek mas ni Kaitor borok bahai khe jaga phalwi phai ma. Tangwi hinbale aboni slai phano morok Kaitor abo sai manma bagwi se borok abo hai khlai mano. Nwngbo obo hai kheno Kaitorno amoswk morok wngjago, tei a morok thaio nwngbo tongo khe nwngbo abo hai khlai mannai. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hwnkhe tamo wngkha bwrwi? Gola yakarwi de kwlangkha? Tamo twlangwi thangkha? Mwthangjakno twlangwi thangkha. Next, pori. Phaidi, borok khoroksano naiphaidi. Phaidi, khoroksano naiphaidi. Ang pori khna, telling everyone, nisa. Jotono lamao je malaio, kamio je malaio, joto borokno thangwi tamni saikha, "Phaidi, come and see a man." Naiphaidi borok khoroksano. "Who told me everything I ever did." Ang tamo khlaikha ani laijago bo bebak aro sai khna rwkha, phaidi naiphaidi abo hai borokno. Okay. Could he possibly be the Messiah? Bono mwthangnaisa wngla diba? Amen. Amen. Hallelujah. Tini thai kotoba kam piridi. A borok no sai. Kisa lasi uta. Ha? Hai na? Thani basa sidi. Hai panse. Loko bwskang tamo hai wngo ta. Kwbangma uansukmung twi borok kok sai tonglaiko. O bwrwi le kotoba kam piridi sa sajak kha ba. Bo bahai loko gwnangwi sai manwi. Para gwnangwi sirik sirik bo bahai thangwi sai manwi. Tangno bo ang mwthangjakno receive khlai. Hallelujah. Jephru kwtha hor chwngnani chengnai nini thani bo. Okay. A hor chwngnani joto borok nuknai tei jotoni thani nwng a pohorno tubui rinai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kundino chati swngya lama phunugwi de manba. Nwng tini phunugwi maya wngwi tongma nini chati thwi de tongkha nai. Hallelujah. Torch tongnai rok hai serna muchungya da? Sao torch rang ma tongnai horo. Ang te ma hai ma te sebo. Pohor tongo ani thani o. Tok naina muchung hai thangwi sebui o. Hallelujah. Hallelujah. Tongmani ba serna muchung le. Jephru nini thani o Kaitorni kok kupulung, ha? Chati swngjak sida ba, ba, nwng bahai bono phunukna muchungnai, bono phunukna muchunglak diba? Yes. Nwng dagi se, nwng dagi se thangya wngwi tong, nini chati kwthwi, abo thang rwya nwng. Swngya kheno baka thang rwnai ba lachimai singse diba? Thangwi pasa rwma sob adar mudar. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. So nini chati kwthwi da nai. A bwrwi khoroksi, bwrwi kwthar khoroksi. Khorok bangkhe thok gwnang. Tei khorok bangkhe thok kwrwi. Thok kwrwini bagwi tamo wngkha? Ma habliya. Thok se naitugwi ma tongwi kubo. Tei borok ma hapnani ba. Nwngbo thok naituknai bodolo da, naki thok gwnang bodolo? Thok gwnang. Hai na ble? Yes. Kubui da? Yes. Ale abo bagwi kothoma kahamni bagwi ta lasi. Jephru phano sep mannai phwngsa bachadi. Tamo sanai tamo abo ya. To sadi, bukhuk tikhlai di, phola se nono kok rwnai. Yes, amen. Hallelujah. Nwng mwtang uansuk bo tamo sanai hinwi. Nini kok da nwng sanai ba. Kaitorni kok se Kaitor sarnai bwle pholani bisingtwi. Nwng thangwi simi bachai ya ba. Hallelujah. Peter ba thangwi simi bachai bwle. Bo a salsani bisingo, a srapsani bisingo bo hain Bible pori thangwi bachai ba jaga bo. Bible college thangwi sebda mankha bo. Ha? 3 bosorni course khaini sebda mankha bo. Phola koboljakha thangwi bachai kha ble, rwsw rwkha, rwsw rwkha. Logi logi 3000 borok sebo khna ble. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Nwng ang khe tamo sida o swngcharo porima hai. Abo hai tei nwng thang lukhlai rima, abo hai wngjak lai. No, Kaitor abo haiya. Nwng thang simi bachai di. Use khlainai Kaitor se nono. Amen. Amen. Amo chwng thangnai rok porikha, nwng satukjak phuru problem kwlai phuru tamno sanai, tamno uttor rwnai ta uansuk di. Phola se nono chubanai. Phola se nono kok rwnai. Tamno sanai, tamno hwnai nwng bebakno phola rwnai kheno ma painai. Amen. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, pai phai. Aboni yagulo hwnkha kheno Jisu Khristo jehetu Ok khui tongma jorao, twi kangwi tongma jorao, twi no poro pokha bo. Bo to lengjagwi se thangmani bla no. A kua gana Jisu tangwi thangmani. Bo to borok ni achaimani, bini bo to lengmani tongle. Bo twi nwngna bagwi twi kangjagwi se bo thangmani. Bini twi no bo poro pokha. Bo je twi kangwi tongmani poro pokha. Pokha. A pokma bagwi no a twi no yakarwi mwthangjak no bo yapharwi mankha. Obo hai jora phainai, nini nangwi tong sugo. Nogo mairum nangwi tongo. Ha? Nogo bwsa bwtwi no charwna nangwi tongo. Ha? Nukhungo kwbang borokni kwbangma demand fulfill khaina nangwi tongo. A jorao nini abo hai sebo phainai tamo? Kothoma kaham pirnani. Borokno mwthangjakmano yapharnani. Hallelujah. Praise the Lord. Kwbangma jorao ani thani obo hai sep wngo. Pro paile jaga jorao no sino prayer ni bagwi ba question twi phone khlai horo. Tama khlai, samono khiri ma asuk rao bini bagwi simi no. Hallelujah. Hallelujah. Tang hinmale ang to ani samung ni bagwi ang tini khabrum tong phano. Abo to nakhe teisa uliya ulo phano sai mano. But je borok tini kangwi tongo a kwthang twimuk no, borok ang kharwi ma nugranai ble. Amen. Amen. So abo hai responsible borok wngwi nwng tabuk nwng Kaitor wngmani bagwi. Kaitor kaham. Disciple rok swnglaikha 31 pori di. Aphuru no sagrirok Jisuno hai hwnwi hwnkha. Hai hwnwi hwnkha. Hodakra, kisa swk cha jadi. Okay. Tangwi mane sagrirok borok pailai wnglaijak. Amte, tongwi malai liya sida, ha? Thangwi, tamjani burger rok paithak kwrwi kha phuru bai. Bread rok ma mukha. Hwnkhe kunu mote naituk to phaimani ba. Ha? Borokni abo se naharmung bai o khuiman chalai na sinai. Nasi ni hodakra, chadi ni, chadi. Jisu tamo wngkha? Hakhe bo hai hwnwi saka. Hakhe bo hai hwnwi saka. Ani thani chamung tongmano norok saui manliya. Ei, kok kha phusi. Jephuru borok nono rangni kok sanai, nwng obo sadi. Ani thani tam tong nwng sai maya hinwi sadi. Hallelujah. Hallelujah. Jephuru borok hai mui kothokni chamungni bagwi ma kok sai tongo, aphuru nwng sadi. Ani thani tam tong nwng sai maya. Hallelujah. Hallelujah. Next pore la, next time Marko. Aboni bagwino sagrirok borok kiching borok hai hwnwi swnglaikha, "Khoroksa swk da bono chamung rwphailang hwno?" Okay. Ang aro kwchalaijak ko. Mo swng kwrwi sini na bwrwi bai tubui rok chara jakha sino. Kebo de sari rwjak kwrwng kha. Ongkhorwi phaimaya. Ha, haikhe thangkhe bo hai dal cha nangnai, haikhe thangkhe bo hai berama twi cha nangnai. Tini maso waisa phano se kwlaiya bo, taklai ma, tini maso cha siwano tok ba cha. Mane a jaga man se kubul laijak, ang ongkhorwi phaina nailiya. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sari Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlai. Chini thokjakmani bwrwi rok tong bana. To tong. Chap ni expert sab sab tong chini bisingo. Tong na ble. Ang bahai no tamnai chagra nungno. Chamung khe haino asugwi tongo, haino kwbangma chamung sai mano. Okay? Tamni kwbangma podre pod chaphlai mang tongwi mano ta. Phiyaba ang a agini life o kwrwi kha tabuk, a chaphlai mang tongma jago. Even ang chaya bo tongwi mano tabuk. Even kwbang borok surprise nango, nwng tangwi se mai kom cha hwno ano. Kubuino, tangwi hinmale, chamung kwbang chamani abo, tamnai abo loi se loi. Loi ya da? Swgwi da kha, swgwi da kha. Ruwat thwi nwng si nwngwi thwi kha da hwnba. Nwng rwrwk pethok rwrwk. Nwng rwrwk pethok rwrwk ya da? Okay. Kok buji tong. Tar mane chamung ta cha dini samani ye. Chamung chwng chalainai, even ang bo chao, thokjak kukmani no chao, bebak no chao, chalainai. Oro sagrirok naising nai le kisa. Borok chamungni bagwi thangmani. Jisu bo haino chamungni bagwi no nwngma bagwi tongmani. Jisu hwnkhe a chamungno noi khibigra kha, Kaitorni mungno kuchuk khlaina bagwi. O borok hwnkha khe abono buji se manya kho. Tamo chaya hwnma kwlai kha na bo. Khoroksa bai da chari rwphaijak kha. Mane abo hai rok question tei a chamungo no chamung kubulaijak. Yang Jisu Khristo khe tangwi aborokno avoid khaikha khe soi o khoi tongma jora phano nangmani kokno sawi borok khoroksano mwthangjakmano yapharwi mankha. Aro se bo. Amen. Ang bagwi pori di. 34 porila, oro buji paiya. Jisu borokno hai hwnwi sakha. Jisu borokno hai hwnwi sakha. Ano rohornai chamung kholwi rohormano. Wngya kho. Teisa. Ano rohornai samung kholwi rohormano khlaibainani abo se ani chamung. Buji khna ble? Nwng tini oro ba achai phaimani, ta uansuk di sida, hai ne leg piece chalainani bagwi hwnwi. Nono kholmani hingkha khe Kaitor mung kuchuk khe rwna bagwi se. Bo o kuchuk khlai tini o, o khuima jorao chadi, nwngma jorao nwngdi. Phiya ba abo nini focus tangdi. Hai chana nangnai, cha nangnai, cha nangnai, abo ya nini. Okay? Tamo, ang Kaitor mungno kuchuk khlaina nangnai, kuchuk khlaina nangnai, kuchuk khlaina nangnai. A kisa jora manphuru chamung kisa chainani. But a chamung, chamung, chamung ya. Hallelujah. Hallelujah. Jisu Khristo bahai khe 40 din, 40 rat o bukcha tongwi ma question kotor bwla na. Because bo chamung chana bagwi phaiya ble. Bo Kaitor mung kuchukni bagwi se phaiya. Amo ni chamung avoid khai mano. Nwng bo avoid khai manai ta, nwng tongmani Kaitor ni importance o hwnkhe. Amen. Nini thani ek number Kaitor o deng khai wng ya se khai puila. Ek number bobo. Kaitor da chamung da. Kaitor da family da. Kaitor da tei kubun da. Nwng puila check khai nini life. Ek number sabo wngwi tongkha. Hallelujah. Tadi Kaitor kaham. Hakhe tamsa, my nourishment comes from doing the will of God. Ani ok buphuru kuplung hwnkhe Kaitorni muchungma samung jephuru ang khlaio, aphuru se ani ok kuplung wngo. Amen. Amen. Praise the Lord. Sadi bahai khe kuplung wng? Kaitorni muchungmano fulfill khlaima se. Hallelujah. Hallelujah. 35. Norok ba hai hwnwi saliya da? Tei nokha tal 4 kheno. Norok ba hai hwnwi salaiya da? Ang norokno o kok sao, kheto naharwi naidi, mairok kormolala wngwi rana wngwi tongbaikha. Ranaisa bini manthaino mankha. Bo raui thumano, thummani abo mwthangjak khlainai. Hai khe sarnai bai ranai baksa khe tongthok khlainai. Oro o kok le soi se, khoroksa sarnai tei khoroksa ranai. Norok samung tangya kho, abo twi kheno, abo twi kheto-o se ang norokno rohoro. Bui betalai aro thangkha, norok betalai haino mankha. Okay, tei khoroksa pori di. 35 ni simi pori phai di. Norok ba hai hwnwi salaiya da? Tei nokha tal 4 kheno mai rana wngano. Tamo tei nokha? Tal 4. Okay, cholo. Ang norokno o kok sao. Kheto naharwi naidi. Mairok kormolala wngwi rana wngwi tongbaikha. Ranaisa bini manthaino mankha. Yes. Bo raui thumani abo mwthangjak khlainai. Hakhe sarnai bai ranai baksa khe tongthok lainai. Oro o kok le soi se. Khoroksa sarnai tei khoroksa ranai. Norok samung tangya kho. Abo twi kheto-o se ang norokno rohoro. Bui batelai aro tangkha. Betlai. Ei, cholo. Bui betlai aro tangkha, norok betlai haino mankha. Ang agi khlaimarokno bo bebak ano sabaikha, hwnwi a bwrwi sama bai, a tauni Samariarok kwbangma Jisuno poito khlaikha. Okay, bata. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Mai kumun tamni sa? Aboni yagulo tam sa? Ranai? Sanai. Tam le mui thalai sa. You know the saying, 4 months between planting and harvest, but I say, wake up and look around. The field are already ripe for harvest. Okay. Tini kwbang borok tam salai, o tei 4 mas tong khobla, tei 3 mas tong khobla, munani, ranani. Hai salai de ba? Mane kisa delay khe salai ta. Like tabuk tam nukjak hwnkha khe kwbangma job interview rok. Hwnkhe 30 tarik last date hwnkhe tam salai borok. O tong khobla tei sapta kaisa. Okay. Thangnai o kwbangma job borok rok apply khaina phailo last date o je server slow ni bagwi tangwi thang apply khaimya wngwi thang pai. Tong khobla, tong khobla hwnkhe tangwi thang jora lai thang pai. Amoni oro tam sai tong hi swngkha jora. Musumung kha. Hallelujah. Praise the Lord. The field are already ripe. For harvest hinwi sao. The harvesters are paid good wages. And the fruit they harvest is people brought to eternal life hinwi sao. Hallelujah. Nwng jephuru soi jorao, rana jorao thangwi rainai. Khnana jorao nwng jephuru thangwi khnarwinai. Aphuru a borok tamwi thangnai. A soi bini nangwi tongmano bo bini baithani khlainai mannai. Amen. Hallelujah. Tabuk tamo Jisu Khristo thwikha. O jephuru kok sai tongo. Thwinani jora tong khobla na. Je thwikhe se sumsok nakarjaknai, nakarjak khe se kok kotorma kaham pirijaknai haya diba? Phiyaba o jaga o Jisu Khristo agino a je thwimani yagulo je wngna nangmani, abono sabono yapharwi tongkha. Sabono Samaria jwkno already yes yaphar. Hallelujah. Tani hinmale Jisu Khristo thwikhe se, porda sikhakjak khe se, jotoni bagwi kaisa Kaitor bai halok manjunani lama wngnai. Yes or no? Porda se sikhakjak ba. Jisu to thwikha ba. Halok manjunani jora pho phaikha ba. Nai nai khe phaiya ko. Hai phano already soso sok phaikha, abo hai kheno Jisu Khristo a Samaria jwkno a je halokno Kaitor bai halok ri rwkha. A porda sikhakjak ni slai swkangno tam khlai rwkha. Already halok manjui se rwkha. Already mwthangjak no rwse rwkha. Tong khobla tei mas kaisa ni Jisu Khristo saya. O jora already o seng kha nei a samno bo khlai se khibikha. Amen. Kok buji tong. Hallelujah. O sagri rok Jisu Khristo bai baluk kha. Borok abono buji manya kho. A samungno, okay, borok khwswk khlaiya kho. Sagri rok kothoma kaham pina oro ongkhor kha ba. Phiya ba worker hisabe najaknai sabo? Sagri rok. Mai rana bagwi najaknai sabo puila? 12 jon sagri tangwi choose khlaijak. Kaitor samungni bagwi wngna ble. Borok samung khlai se sengkha. O je context o. Kothoma kaham khoroksa sano sano saka. Aboni slai swkang sabo thangwi sawi tongwi kha. Sabo? Sabo? Samaria se. 12 jon sagri o khopjak ya bo. Ranai hwnwi specific khe bo chongwi najak ya. Hai phano buini slai swkang a mwthangjak mano receive khlaiwi, chiri khok khogwi, para gwnangwi kothoma kaham pirwi se tongwi kha. Oborok hwnkha khe munani jora tongkho, bwlasoni tongkho. Bo khe agino muphunwi se rawi se tongwi kha, borokno mwthangjak mung yapharwi se tongwi kha. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Nwng bwswk jora advance abo se. Nwng bwswk jora advance o himwi tong. Chwng America no first world hwnlaio. Hai na ble? India hwnkhe third world. Hai na ble? First world country tongo, second world country tongo, wai tongo, war ya do, world. Hayung. Borok wngkha a puilani desh, hai khe ek number desh. Chwng khe bo jaga kwlaijak 300 bosor hakchal wngkha tong phano. Okay, bui mobile use khlai bai leng suka aphuru sini tari phaibo tabo hai, hai tonglai jeba. Bui age hubre jin hubre pai paijak, ning khe tabo hubre tongkho. Late khe sopai do bebak no. Kok buji to. Borok khe tangwi swkang thangwi tong slang khe. Ang just bujina bagwi sama se. Tabuk Kaitor pai. Swngchar tabuk 2023 uno choli tongo. Nwng waisa 2024 o nwng yapri sajakna nangnai nini samung. Ang 25 o. Hallelujah. Praise the Lord. Jisu Khristo phainani sal tongkho ta hwndi, abo tini se hwnwi nwng uansuk. Hallelujah. Porikha tongkho bla hwnwi kwbangma borok poriya tongo. Porikha jora khe tamwi thang. Pressure kwbangma wngwi thwibo maya mwtwrwi thangya bai bwsai phiya. Khe mana tabuk bo already nwng preparation nasu. Tomor tini Jisu Khristo phaikha khe tini nwng khopjaknai sa. Ang 3 bosor course khlai pore pore kothoma kaham pinai. Okay, ano borok sponsor khaite no bhaiya. Bose pirsidi. Okay. Gari de ri rohor Samaria no. A bwrwi no Kaitor, o Jisu Khristo ri rohor korai gari da. Tamo rohorkha? Ha? Gola susu rohorya na ble, gola bwrwi khibka. Hallelujah. A mwthangjak wng phaimani bagwi para chukti joto borok je bwskang malaio, bono no bo kothoma kaham piri mankha. Amen. Ang bagwi chwng 39 nugo. Many Samaritans from the village believe in Jesus because the woman had said. He told me everything I ever did. Hallelujah. Joto parani borokno kothoma kaham Jisuni kokno thangwi saikha. Tei joto parani borok je khananai jotono poito kobo khlaikha. Hallelujah. Bo tamno thangwi sai, bini bo saiman tamo, ang agi tamo khlai, o borok bebakno sawi mano. Bo mwthangnai sanglak diba? Hai hwnwi sai bole bo. Hallelujah. Tini kama borok ang Bible porna rwngya, bahai kok sainai. Nwng je tini bless wngmani, nini life o kwbangma swlaijakmung, nwng je Kaitor manmani, a kokno sana ba. Bo bo tam saba ang pajona chwla bai tongmani, o Jisu sai mano. Bo soi soi mwthangnai no. Hai hwnwi sai mano bo to kothoma kaham. Nwng sadi. Jisu Khristo ni bisingo nini hammani tongo, samung chamani tongo. Ha, kwbangma miracle ni life tongkha. Kisi nangmani chikon wng kotor wngmani, jespa nukthung, tobo Kaitor manmani na ble. Sana bo nwng abono. Abono kothoma kaham. Hallelujah. Praise the Lord. Hai pada pada pore na abo haya. Tar mane poriya tongdi abo buya. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlaiya. Verse 40, when they came out to see him, they begged him to stay in their village. Porila? 40. Aboni bagwino Samariarok bini aro phai phuru Jisuno chwng bai tongwi thang di hwnwi koi lai kha. Hallelujah. Hwnkhe bwthak di. Kwbangma borok Jisu Khristo thani hai koi naisik tong lai, bana masano hwnwi. Borok khe charwna bagwi se ringnani se kha. Hallelujah. Hallelujah. Tini kwbangma borok naisingwi tong lai, ang buphuru mano hwnwi. Yang khe o Samaria rok tamo rwi se tong lai kha. Hallelujah. Bwswk advance naila. Je Jews rok Kaitorno surio hwnwi tongnai, borok Kaitorno surio. Phiyaba je samung a Jews rok khlai maliya, o Samaritans rok buini slai swkangno sabo Jisuno reject khlai, Jews rok. Yang reject khlaijaknani slai swkangno, swkang swkang kwbangwi nanani sabo Samaritans rok. Advance reject phano. Hallelujah. Late tangdi. Kaisa uklogo aswkmani tak loi sari di. Swkang phaibo swkangni bo aswk, tamo uklok uklok aswk lai babo. Kuna siya naituk lai. Abo uklogo tongna muchungmani. Oro, oro kunani siya da naituk lai Samaritan rok. Ek number, buini slai swkang. Phadi swkang. Kebo ta naisidi. Face khaina ta kiridi Kaitorni bagwi. Hallelujah. Buino khe tamo no kisa kona khe tongwi sijai khe tongwi no sabwi kirjagwi tong nwng. Tamo bagwi phaisa khe oro. Nwng tongo nini bwsakno se sakhi ri manya mo ang Kaitorni bagwi hwnwi khe sabwi kirjagwi tong nwng. Tini kwbangma borok kirjago. Para do kuno hwnjakno, family do kuno hwnjakno. Aroni kiri tongo nogo tongdi ta ongkhordi. Kaitor phai wngkha khe yak twi se. Bui tamo hwn ya abo bai nini sinimung swlaijak ya. Hallelujah. Praise the Lord. Hwnkhe Jisu Khristo no borok nukhungo ri ringlaikha. Bong para ri ringlaikha. Jisu Khristo 40, 42. Hakhe o bwrwino hai, hai 41 sing pori paidi, actually sing pori paidi. 41 sing pori di. Bo samano khnaui teibo kwbangma poito khlaikha. Hakhe o bwrwino hai hwnwi saka, "Tabuk le chwng poito khlaikha, nwng sama bai ya, tamo khe sak baithang khnama bai chwng saui mankha." Amen. Bo busikha. Bo tam sakha, bini je wngmani Jisu Khristo a kokno sakha. Tabuk jara poito khlaiya, tamno saka, nwng samani bai chwng poito khlaiya. Tabuk baithang khnakha chwng Jisuni bukhuk twi kok. Aboni bagwi chwng Kaitorno poito khlaio. Amen. Praise the Lord. So, kothoma kaham jephuru nwng piriyo, abo bai bo Jisu swk jora phai mano. Jephuru direct bo Jisu Khristo bai halok manjonai, bo nijino Jisu bai phwrwngjaknai, bo nijino Jisu bai khe torjaknai, phola bono twijlnai, bo torwi thangnai aphuru. Amen. Ang bagwi kebono rujui tongnani ya. Church member kwbangma bangra lainani ya. Nwng Jisuno sinidi, nwng Jisuno sinidi, nwng Jisu bai halok wngdi, nwng Jisu bai halok wngdi. Chwng jotono Jisu bai halok wnglainai. Phwrwngnai sabo? Jisu phwrwngnai. Bini phola chwngno phwrwngnai. Kebo phwrwngjana ta thangya. Nwng je tini khnai tongmani, Jisu bai halok wngwi tongo. Nwng je personal jora naimani Jisu bai, bo nono tagwi swnamwi tongo. Nwng takjakdi Jisu Khristo bai. Kebono depend wngwi ta tongdi. Amen. Hallelujah. Poridi 42 porikha na? Poribaikha na 42? Okay. Hakhe o bwrwino hai hwnwi saka. Hakhe o bwrwino hai hwnwi saka. Tabuk le chwng poito khlaikha. Hey. Nwng sama bai ya. A kok bogla thangwi na bo. Cholo, belai. Sak baithang khnama bai. Amen. Okay. So, tini, chini main theme topic tamo khe, sadi ari kwrwikha. Ari kwrwikha. Sadi ari kwrwikha. Ari kwrwikha. O borok bo declare rwkha. Ninda twiya, Jisu direct bini kok khnama bai se. Kono bujikha, tei keboni hakhe a mondiro thangwi, a girjao thangwi, a borok bai abo hai hwnwi kwrwikha. Direct tabuk connection sao bai sini. Sao bai? Jisu bai. Sabo bai? Jisu bai. Chini rwchapmung tamo khamo? Halok mani? Khajakni phiyoknani, halok manjunani, nwng le phaikha o Subrai. Chwng rwchapma muitu mana ble, chwng borok tongmani khajagwi. Ani sao phiyokha Jisu Khristo. Chwng sao bai halok manjukha bo bai. Amen. Tongthokna ble, pari chwng jotono bachalai. Mana mankha? Bwkhana srangkha? Yes. Ari to de tongkho? Kwrwikha. Kwrwikha. Sade ari kwrwikha. Ari kwrwikha. Ang tabuk direct Kaitor bai se. Ang tabuk direct Kaitor bai se. Borok ano logi da rw. Borok ano logi da rw. Abo ang saimanya. Abo ang saimanya. Kaitor ani logi tong. Ani Kaitor ani logi tong. Ang kwplai se. Ang kwplai se. Ang kaham se. Ang kaham se. Ang kwthar se. Ang kwthar se. Ani majra kwrwikha. Ani majra kwrwikha. Amen. Amen.